Witajcie, nazywam się Anna Bączek-Liber i miałażech fest przyjemność przeczytać i nagrać audiobooka Przygody od Alicyje we kraju dziwów w przekładzie Grzegorza Kulika. Serdecznie Grzegorzowi gratuluję za ten genialny przekład i z tego miejsca chciałażech bardzo serdecznie podziękować Piotrowi Długoszowi i Sergiuszowi Broszkowi za to szumne wyzwanie. Posłuchajcie. Rozdział 2. Stowek płaczek. Ciekawiejszej i ciekawiejszej, krzykła Alicyjo. Była tako udziwiona i że na chwilę zapomniała, jak się do porządku godo po naszemu. Teraz się rozciągam jak najsrokszy teleskop. Żegnajcie stopy, bo jak na nie wejrzała, to wyglądały, jakby się wnet straciły z widoku. Tak daleko były. O, moje biedne stópki! W to was roztomiłe będzie obuwać i wciągać na was pończoszki. Na isto ja nie poradza. Za daleko od was byda, żeby się wami tropić. Musicie się same wiedzieć rady najlepiej jak umiecie. Ale musza do nich być dobro, pomyślała Alicyjo, bo można one nie pójdą tam, kajo byda chciała. Niech pomyśla. Dom im nowo poraszczewiczków na każde godnie święta. I wziąła planować, jak ona to zrobi. Bydą musiały iść kurierem, pomyślała. I jak to śmiesznie będzie wyglądać. Posyłać gyszynki do swoich własnych stóp. I jak cudacznie adresa będzie wyglądać. Py. Prawo stopa łod Alicyje. Lojfer kole kominka ze pozdrowieniami łod Alicyje. Oje, co to jo za głupoty beblon. Prawie w ten czas jej gowa tykła deki. Ona teraz była wnet 3 metry wysoko. Zaraz wziąła złoty kluczyk i pognała do dźwierek łod z ogródki. Biedno Alicyjo. Jedyne, co mogła zrobić, to leżeć na boku i jednym łokiem zaglądać do zogródki, a nadzieję na przechód było jeszcze mniej. Siadła i zaczęła zaś płakać. Gańba cię powinno być, prawiła Alicyjo. Tako srogo dziołcha jak ty. Poprawdzie miała recht. A tak beczy. Może zaraz przestać, godą ci. Ale nie przestawała i loła płaczki litrami, aż naokoło niej zrobił się stow głęboki na kole 4 centymetry i srogi na pół sieni. Po jakimś czasie usłyszała z daleka małe tąpanie szłapek i wartko wytarła łoczy, żeby łoboczyć, co się zbliżało. To wracał biały królik, szumnie łobleczony ze porą rękawiczek ze koźlęcej skóry we jednej szłapce i wielkim fechrem we drugiej. Przydyrdał we wielkiej uwijaczce i mamrał do siebie. Och, księżno, och, jako ona będzie ściekło, jeźli jej korza czekać. Alicyjo była we takiej desperacji, i że była gotowa prosić lecy kogo o pomoc, tuż jak królik był blisko, to zaczęła cichym, nieśmiałym głosem. Wybaczcie, panie. Królik odskoczył nagle, upuścił białe rękawiczki ze koźlęcej skóry i fecher i uciekł we ćma, tak wartko jak umiał. Alicyjo podniosła fecher i rękawiczki i z kisz tego, że w sieni było moc gorko, łowiewała się całki czas jak go dała. Ojej, jak dzisiaj wszystko jest cudaczne, a wczoraj szło jak dycki. Zmieniła się bez noc? Niech pomyśla. Była, że tako sama, jak stawała rano. Zdawało mi się, że pamiętam się czuć trochę inaczej. Jakżech ale nie je tako sama, to następne pytanie je, w to do piernika żech ją je. Ach, to je wielko zagadka. I wzięła myśleć o wszystkich znajomych dzieciach we tym samym wieku, jeśli nie umieniła się w jedne z nich. Na zicher żech nie je Ada, powiedziała, bo jej włosy mają takie długie wele,
a moje nie mają żadnych. Na isto nie mogła być Julka, bo ja wiem o tylu roztomajtych rzeczach, a łona, ach, łona wie tak mało. Łoklom tego łona je łona, a joch je jo i jej kandy. Jakie to jest wszystko zogotkowe. Spróbuję się wspomnieć wszystkie rzeczy, coch wiedziała. Niech pomyśla. 4 razy 4 je 12, a 4 razy 6 je 13, a 4 razy 7 je, ojeje, nigdy nie dojda do 20 we takim tempie. Ale to bulka mnożenia nic nie znaczy. Spróbuję geografię. Londyn je główne miasto Paryża, a Paryż je główne miasto Rzymu, a Rzym? Nie, to je wszystko źle. Jerzech zicher. Musiałach się umienić w Julka. Spróbuję powiedzieć skokowróbel. I skrzyżowała swoje ręce na klinie, jakby recytowała przed rektorką i wziąła to powtarzać, a jej głos miał ochrypły i dziwny klank, a słowa nie wychodziły takie same jak zwykle. Skokowróbel po trowie, ino jedno mowgowie, pośnio dać by dobrze chciał, na talerz gońsionka doł. Łobie lemu zmierzło się, łon krząszczyka teraz chce, myszyczka rodby też się zjot i do gniazdka nazot siot. Jerzech isto, że to nie są dobre słowa, powiedziała biedno Alicyjo, a jej oczy wypełniły się zaś płaczkami, jak prawiła dalej. Musza być jednak Julka i byda musiała łostać i mieszkać w tym ciasnym domku, co ledwo mo bawidełek do graniu i o! Tyle lekcji do nauczenia się. Nie, już wiem, co z tą sprawą zrobię. Jerzech Julka łostana sam na dole. Na nic się nie zdoje ich wrażanie głów sam i padanie. Pójdź na górę, serduszko. Jo, ino wejzdża do wierchu i byda prawić. Tuż w to jo je, no i przód mi powiedzcie, a w ten czas, jak mi się spodoba bycie tą osobą, to wyjda. Jak nie, to łostana sam na dole, aż nie byda w toś inkrzy. Ale ojeje, krzykła Alicyjo ze nogłym kichnięciem płaczek. Jak ja bych chciała, żeby oni sam głowy wrażali. Joch je tako zmęczono byciem sam cołkiem sama. Jak to powiedziała, to łoboczyła na swoje ręce i udziwiło ja widzieć, i że w czasie godania wraziła jedna śnig do królikowej rękawiczki. Jak jo to mogła zrobić? Pomyślała. Chyba się zaś zmniejszą. Stoła i podeszła do stolika, żeby się zmierzyć podle niego i dojrzała, że no i akuratniej, jak poradziła zgodnąć, miała teraz trochę więcej jak pół metra i gibko się zmienieszała. Chnet spomiarkowała i że powód to był fecher, co go trzymała tuż wartko go ciepła, prawie na czas, żeby blank nie zniknąć. Ale było blisko, powiedziała Alicyjo moc zeszterowaną nogłą zmianą, ale fest rada i że durś istnieje. Ale teraz do zogródki i pognała za pełnym szwągiem nazad do dźwierek. Niestety, ale dźwierki były nazad zawarte. Złoty kluczyk leżał na szklanym stoliku jak przodzi, a gorzej być nie może, pomyślało biedne dziecko. Boch jeszcze tako mało nie była, nigdy i godom, je naprawdę źle. Jak padała te słowa, to uklojzdła i w mig plusk. Była aż po broda we słonej wodzie. No i przód zdawało jej się, i że jakimś sposobem wpadła do morza. We takim przypadku mogła iść nazad do bany, prawiła do siebie. Alicyjo rozwerzywo byciu była nad morzem i doszła do ogólnego wniosku, że kaj się nie pojedzie nad morze, to dycki się znajdzie kabiny do przeblekania, pora bajtli, co kopią we piosku drewnianymi łopatkami, rząd domków letniskowych, a za nimi Bahnhof.
Knet ale spokopięła, że była we stowku swoich płaczek, co je wypłakała, jak jej było blisko 3 metry. Mogłażech tyla nie płakać. Powiedziała Alicyjo, jak płynęła i próbowała znosić droga na brzeg. Widać teraz mnie za to pokoro bez utopienia we swoich własnych płaczkach. To będzie cudaczna rzecz, na zicher. Chociaż wszystko je dzisiaj cudaczne. W ten czas prawie usłyszała coś pluskać trochę dalej we stowku i podpłynęła bliżej, żeby wejrzeć, co to je. No i wprzód myślała, że to je mors albo hipopotam, ale wtedy się wspomniała, jako teraz była mało i wnet spomiarkowała, i że ino mysz mogła tak wpadnąć jak ona. Zdałoby się teraz, pomyślała Alicyjo, pogadać ze myszką. Wszystko samie takie, że tego świat nie widział i ona wierza poradzi godać. W każdym razie nic nie zaszkodzi spróbować. Tuż zaczęła. O, myszko, nie wiesz jak wyjść ze tego stowka, jeżech tako zmęczono pływaniem w nim. O, myszko. Alicyjo miarkowała, że to musi być prawidłowy sposób godania do myszki. Nigdy czegoś takiego nie robiła, ale pamiętała, że widziała we łacińskiej gramatyce od swojego brata. Myszka, myszki, myszce, myszką, o myszko. Myszka wejrzała na nią dość ciekawie i zdawała się mrugnąć jednym ze swoich ślepek, ale nic nie powiedziała. Można nie rozumie po naszemu, pomyślała Alicyjo. Można to je francusko myszka, co sam przyszła ze Bonapartem, bo ze całką swoją historyczną wiedzą Alicyjo nie miała moc klarownego pojęcia, jak dawno się roztomajte rzeczy dzieły. Tuż zaczęła zaś. U Emma Chat to było pierwsze zdanie z jej książki do francuskiego. Myszka naraz wyskoczyła ze wody i zdawała się całko dyrgać od przerażenia. O, wybacz! Wartko krzykła Alicyjo ze strachem i że zraniła uczucia od biednego zwierzęcia. Całkiem że zapomniała i że nie masz rada kotów. Nie mam rada kotów, krzykła myszka ostrym i gorkim głosem. A ty byś miała rada koty? Kej byś była mną? No chyba nie, prawiła Alicyjo łagodnie. Nie gorsz się za to. A jednak szkoda, że nie mogła ci pokazać naszego kota Dinę. Myślę, że spodobałyby ci się koty, jakbyś je łoboczyła. Bo ona je tako cicho i kochano, prawiła Alicyjo na pół do siebie, jak leniwie pływała we stowku. I siedzi ze takim fajnym mrączyniem przy ogniu, i liże się szłapki, i myje się gębiczka, i ona je tako fajno, miękko do tulenia, i je tako dobro we chytaniu myszy. O, wybacz, krzykła zaś, bo teraz myszka była całko zjeżono i Alicyjo była isto, że musi być naprawdę zgorszono. Nie będziemy o niej więcej godać, jak nie chcesz? No, nie będziemy, krzykła myszka, co trząsła się całko aż po koniec swojego ogonka. Jakbych chciała godać na taki temat. Nasza familia Jodycki nie cierpiała kotów. Łoszkliwe, proste, pospolite. Nie chcę już tego miana słyszeć. Toć nie będziemy, powiedziała Alicyjo gibko, żeby zmienić temat godki. A co myślisz o psach? Myszka nie odpowiedziała. Tuż Alicyjo gorliwie prawiła dalej. Kole naszego domu je taki fajny piesek, rada bych ci go pokazała. Taki terierek ze jasnymi oczami, wiesz, takimi długimi, lokatymi, brunatnymi włosami i przyniesie to, co mu ciepniesz. I siednie i będzie prosić o wieczerzo i roztomajte inkrze rzeczy. Połowę nich nie pamiętam. Ino leży do jednego gospodarza, wiesz, i on padał, że ten pies je wert
1000 złotych. Pado, że on zabił wszystkie szczury i... Ojeje! Krzykła Alicja smutnym głosem. Chyba, żech ja zaś zgorszyła, bo myszka odpływała od niej, no i warci jak mogła i robiła przy tym westowku niemało zbuszka. Tuż łagodnie za nią zawołała. Myszko, kochano, wróć do mnie i nie będziemy więcej godać ani o kotach, ani o psach, jak ich nie moż rada. Kej myszka to usłyszała, obróciła się i przypłynęła pomału nazad do niej ze gębą całkiem bladą. Zepasyją, pomyślała Alicja i powiedziała cichym, rozdyrgotanym głosem. Pójdź, wyjdziemy na brzeg, a w ten czas ci opowiem moja historia i spokopisz, czemu nie cierpia kotów i psów. Był już najwyższy czas wyjść ze stowka, bo robiła się w nim ciźba z kuli ptoków i zwierząt, co do niego wpadły. Była kaczka i dodo, papagaj i orla i pora inkszych ciekawych stworzeń. Alicja pokludziła i wszyscy popłynęli do brzegu. Jak chcecie posłuchać i przede wszystkim przeczytać ta cudna książka, to obsztalujcie ja. Przygody od Alicyje we kraju dziwów. Śląski przekład od Grzegorza Kulika. Serdecznie wam polecam.